Autoridade Munisípiu hamutuk ho Uma Paz Baucau no komunidade suku Abafala selebra Loron Nasionál ba Labarik. Autoridade Munisípiu hamutuk ho Fundasaun Uma Paz Baucau no mós komunidade suku Abafala komemora Loron Nasionál ba Labarik ne'ebé realiza iha Eskola Ensinu Báziku Filiál Alin Laek Muamana, Postu Administrativu Quelicai, Munisípiu Baucau. Komemorasaun ne'e ho tema Proteje Ami-nia Direitu, Garante Inkluzaun no Harii Futuru Ne'ebé Di'ak, ho objetivu atu promove direitu no protesaun labarik, hametin papél família no komunidade, no mós kria ambiente seguru, favoravel ba dezenvolvimentu labarik sira. Reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Maria Celestina Viegas, husu ba estudante sira esforsu an estuda atu sai jerasaun ida ne'ebé nabilan, hodi kontinua erói no eroína sira-nia mehi iha luta ba dezenvolvimentu nasionál iha futuru. Atu sira ne'ebé matenek presiza eskola. Loroloron sira sempre bá eskola. Bá eskola sira haree malu di'ak, labele hanoin atu inveja malu, ita-boot sira, oan doben sira-nia papél mak estuda, estuda, estuda nafatin. Husi estuda, no ita-nia manorin sira ne'ebé eskola ida-idak, hanorin oan sira, ida-ne'e mak ita-boot sira atu sai jerasaun ida ne'ebé nabilan iha futuru, atu kontinua nafatin mehi sira ne'ebé ita-nia saudozu, saudoza sira, no ita-nia erói, eroína sira mehi hela. Atu rai ida-ne'e, atu liberta, ne'e tenke eskola, hodi hatutan nafatin ita-nia erói, eroína sira-nia mehi, hodi dezenvolve rai ida-ne'e. Diretora Uma Paz Baucau, Felismina Belo, konsidera selebrasaun Loron Nasionál ba Labarik ne'e importante tebes, tanba oinsá atu motiva labarik sira hodi sai lideransa ne'ebé di'ak iha futuru. Sin, ne'e motiva labarik sira, ohin ita-boot sira haree katak iha ne'e sira-nia aprezentasaun, sira fiar an loos, sira hakarak asume kargu. Entaun, ida-ne'e hanesan ita fó mehi brillante ba labarik sira, atu nune'e sira dedika an ba futuru, sai líder ida ne'ebé responsabilidade. Ita-nia oan sira ita tenke prepara para ba futuru, líder ida labele hanoin katak kargu de'it, mas tenke iha responsabilidade atu bele tau matan ka tulun ita-nia povu no rai doben ida-ne'e. Estudante Eskola Alin Laek Muamana, Juvencio dos Reis Belo hateten, sente kontente tebes, tanba durante oras 3 nia laran sai hanesan Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, ida-ne'e hanesan motivasaun hodi prepara an ba iha futuru. Sente kontente no orgullu, tanba ha'u sai lideransa ki'ik, no ha'u asume kargu, sai Prezidente Autoridade Munisípiu, no sai motiva, ha'u hakarak estuda nafatin, sai ha'u-nia futuru sai Prezidente Autoridade Munisípiu. Atividade ne'ebé mak hala'o iha selebrasaun Loron Nasionál ba Labarik mak hanesan, estudante husi Eskola Ensinu Báziku Filiál Alin Laek Muamana, na'in hitu, durante oras 3, sai hanesan Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Administradór Postu Administrativu, Komandante PNTL Eskuadra, Xefe Suku no seluk tan. Feliciano Venâncio Belo, GMN.